Hnub no kuv yuav tham los txog ib qhov rau lug pub rau cov miv tub miv nyuam los yog cov kwv tij suav dlawg tau noog kev ua si na. Ua lub neej yav ua ntej kws peb pug peb yawg tau has lug txug, zej zog tseem nyob tsawg tsawg, peb nyob nyob li muaj 18 los yog 68 nyob rau ib lub zog, nyob rau pem tej haav xwb. Rau lub sij hawm ko mas muaj muaj dlaab muaj tsuv, peb yug qab yug npua yam twg nyob rau pem tej teb los yog huv vaj huv tsev los tsuv lug muab tum. Ces ua li ntawd nyob rau ntawm muaj ib lub zog, muaj ib yim Moob qhov lug nrug lub zog ko nyob, muaj li ob tug tub, hnub nyoog muaj li 20 xyoo, ho ob nam txwv ko hab, ib yim Moob muaj plaub leeg. Moog yug tau ib cov qab cov npua nyob rau ntawm vaj ntawm tsev xwb, tab muaj muaj tsuv li na, ces cov qab npua pheej moog ncig qab vag tsi taug rau tom tej haav khaub xwb. Ces lub sij hawm yuav tsaus ntuj kws tshav ntuj yawg haav luag ces tsuv pheej lug muab tum noj taag li xwb. Ces ob tug tub ko los twb yuav txug sij yuav puj lawm, cov dlaab tsuv pheej muab lug tum noj li ntawd. Ces yim Moob ntawd ko los ho muaj ntsis txom nyem hab, qhov nyias lug nyob teb chaws tshab es muaj ntsis txom nyem, lug koom zej koom zog nyob xwb ces luag zej zog los tsis tshuav nyiam hab tsis tshuav paab. Luag cov kws muaj phom yam twg ces muaj tsuv tej lug puab muab phom tua hab phom tua kua tsiv lawm. Ho ib yaam puab yim ko no ces cua moog qev tsi lo coj lug siv coj lug yoom, txawm tum qab tum npua tum tshis los cua moog qw qw xwb ces tsuv yeej tsis ntshai no na. Thaum ko tuab neeg tsawg ces tsuv tsis ntshai. Hab hu kwv zej hu zog moog los puab tsis tshuav paab, puab tsis kaam qev phom rau. Ces ob txiv tub hab, peb txiv tub ko xaav xaav ne, ces cia li moog npaj tswv yim huv rag huv txuas ntse ntse ces tus txiv ntawd, ob tug tub, meb los twb yuav txug sij yuav puj lawm, tab peb lug nyob teb chaws no nyob rau teb chaws haav zoov xwb, muaj muaj tsuv yam twg xwb muab peb cov qab cov npua tum, peb twb tsis muaj lawm. Ces ua nuav na, meb nrug kuv hab taag kig peb cuab ua tshais ntxuv ntxuv noj li peb yuav moog tom haav nawb. Ces ob tug tub tas, txiv, yog li peb moog lab tsi, peb moog nrhav peb cov qab cov npua kws tsuv txeev muab tum, peb saib tsuv nyob twg ces peb tsuas cuab cov tsuv no nawb. Ob tug tub puav leej nug nug lug hab kuj tsis tawv tsaig hab. Ces taag kig ko tis suav dlawg huv rag huv txuas huv taus ntse ntse, tsoom npim nqaa hlua moog hab, moog nyob moog rua tim lub plawv zoov kws ncaj ntawm puab tsev ko muaj muaj tsuv na. Thaum cov tsuv mas tsis yau yau na, cov tsuv luaj nkaus ib yaam cov thav nyuj os, muaj li ob xyoos ko xwb, kws luaj nkaus cov ncaim neeg na. Ces nub ko puab moog ntxuv ntxuv rua tim lub plawv zoov lawm, puab moog txav cov ntoo kws luaj nkaus ncij tse coj lug ua ncij cog, ho txav cov lag ntoo luaj nkaus plab hlaub hab ncij qaab kws txaus nkaus ib tug txiv neej yawg kwv xwb, coj lug muab cov ncij kws luj ko txhu kuv kag, muab cov laag coj lug paav rua sau hab thaiv ua ib yaam lub nkuaj npuas xwb, tab yog ua ruaj na, ua ruaj ruaj li saud ces paav cov laag kws luaj nkaus plab hlaub hab ncij qaab xwb os. Ho huv los cog cov ncij luj luj li ntawd xwb na. Ces ob tug tub ua li mas, ces ua khov kho tag nrho, huv cog cov ncij khov khov rua huv hab. Ces ua los lawm, moog tu kag cov nplooj tsawb hab nplooj suab coj lug npug saud, kuam qas pes lug hab xwb, tab tsis txhob pum cov lag ntoo ko, tab yog ib yam muaj tsaj muaj tsuv tej lug no los nws tsuas xauj pum yus nyob huv hab, tab yog tsis pum meej cov lag ntoo na, muab pua pua li ntawd lawm. Tus txiv hais rau ob tug tub, hmo no meb moog hais caav tawg lug rauv ua mov rau peb noj na, ib plag tsaus ntuj lawm ces peb yuav tsuv lug lawm, peb yuav npaj yuav tua tsuv na. Ua li, tab peb twb tsis muaj phom li peb cas txhob txhawj, peb ua tau tsev ruaj lawm, tsuv lug peb mam li ua yam peb kuv hais peb mam ntaus xwb. Ob tug tub ko mas kuj luj sab ntshua hab muaj zug hab na, tus txiv los veej khov kho hab xwb. Ces tus txiv hais rau ob tug tub tias, ua ntej peb txeev tuaj cuab nag cuab noog hab tuaj ua teb no no mas kuv tsis kheev meb kwv tawg mas meb tsuas kwv xwb tsis pub hais. Teb chaws kws muaj muaj tsuv no na, yog peb hais caav tawg ces tsuv pheej caum qaab lug hem hab lug xauj peb. Tab zag ces meb kuv txiv txav los meb kuv txiv hais pem roob kig kig kuag kuag lug los tsis ntshai lawm. Ob tug tub mus kuv kag mus txav los tawg hais tsis tsuag lug ua mov rau noj taag, ua tshav ntuj yawg haav luag, Moob moog ua teb lug tsev nplawg nta ces tau qaab na, ces sib zuag xwb ces tsuv lug. Lug ces tsuv ces taug cov kws peb hais hais tawg na, tsuv taug cov kaab ko lug ces lug txug ntawm ko puab tseem rauv tawg nchuv nchuv noj mov taag. Tsuv lug mas lug ib tug thiab xwb na, lug txhuam ua puab lub nkuaj ko kig kig kawg kawg. Huv ko mas puab ua ib lub txoj nkaus le ib lub chaw pw hab peb tug txiv tub ko nyob ho sab ib yam kws txwj tuab neeg hab xwb. Tsuv lug txhuam kig kig kawg kawg ces puab kuj tsis nkaug paam tsis tua, puab tsuas muab paam tsham tsham lawv lawv xwb, ib yam yug lawv qab lawv npua xwb na. Ces ib plag tsuv lug lug tsis los ntawm cov phab ntsaa kws thaiv ko lug ces tsuv cia li nyiag moog tuaj pem sau kws sab zog ib tuaj dlha tuaj xwb. Cov tsuv kws tum tsaj tum neeg mas pheej yog tuaj ib qho cuab ceem dlha tuaj mos xwb na. Tub moog lawm ces peb txiv tub xaav ob, ntshai tsuv twb lawm lawm, tsuv lug tsis los tsuv lawm. Tab leej peb yuav tsum ceev faj, tsam nws tsuas dlha tuaj. Ces ceev faj ntsoov nawb ces ib plag ho cia tsuv cia tuaj pem dlha tuaj no na. Puab cov niag nplooj suab qhov ntsiav qhov dlaim nplooj tsawb, ces tsuv yeej tsis paub tas muaj cov lag khov khov coj lug tag saud hab, tas ntshe cov nplooj tsawb li ko xwb ces tsuv yuav dlha lug ces cov nplooj ko yuav pob yuav qeg lug rau huv ces yeej muab tau no na. Tab yog tsuv cia li caw qa peg tuaj mos dlawg no na, cav ruaj na, khov kho xwb ces tsuv cov tes taw cia li hlauv taag rau huv cov qhov tsaav kws ko na. Cov qhov ko mas yoj nkaus ib yam yug lub taub hau tiav xwb os. Ces peb txiv tub ko cia li muab hlua soo kuv kag cov tes taw coj lug com rau huv lawm. Huv mas yeej cog cov paam kws cov ntoo ko ruaj ruaj lawm na, cia muab com rau huv ces ub, tsuv rhu tsis los lauj. Lam ib tug tsaj yog tseem yuav muaj zug ua cas, tab yog nws tau hlauv qhov cig lawm, es khuab nws txhais kuj cig rau huv mas nws yeej rhu tsis tau na. Ces rhu tsis los li ces ob tug tub cia li tawm plaws moog, tsis muab phom tua na, tsis muaj phom ces cia li xuas qws hab xuas taus tua cua ib yam kws peb tuav ncuav ko xwb no, tua phij phooj phooj ho xuas taus tua mas tua ib yam tua nyuj xwb na, ib yam kws muaj ib tug neeg laug tes tau tuag lawm xuas taus tua nyuj xwb. Xuas li xuas nav taus ho xuas roob taus nphiv phoov tsua ntshaav mas txaws tsua ho tsuv mas nyooj lawg saud xwb. Ces tsuv cia tuag ntlo lawm. Muab coj lug tag nrho ko tsuv tuag ntlo muab dlaws ko cov hlua qheb hlo, muaj sau muaj ib qhov chaw ua qheb na, qheb hlo muab tsuv hlauv nrov kuag lug huv ces muab lub sab coj lug hlais kag coj noj, muab cov tawv mas coj lug muab ua chaw pw, pua ua kws choj. Thau mas yeej txom nyem tsis tau muaj nyiaj coj lug yuav los choj hab no ces muab cov nqaj yeej noj tsis tag no na, ib tug tsuv ko mas nqaj ntau heev, muab coj lug qhaa qhuav qhuav xwb. Hmo tom qaab los puav leej ua li ntawd ua tau peb hmos nyob rau ntawm lub haav zoov ko ces tab yog tsis yog hmo twg puav leej ua tub qhov chaw na, ib hmos ua peb hmos ces ua los peb lub qhov chaw ko. Ces hmo tom qaab ces rua hu, ua los lub tsev ko ruaj thiab, rua hu tas, Tsuv, hmo nuav peb tuaj nyob rau ntawm lub haav zoov nuav lawm, mej yuav lug tum peb los lug. Ces hmo ko ces tsuv cia lug, lug mas lug tej tug dluav mas nag neeg lug xwb ho kaug nav mas nplij nplij nplawj nplawj lug ces tus ko lug mas nwg tsis txhuam lawm na, nwg cia li cuab ceem zog peg tuaj ces caw qa tuaj saum lub tsev ko. Kws hais ko yog tas peb tsis muab nplooj yam twg pua ces tsuv yeej tsis paub hab tiag, tsuv dlha lug los yeej tsis hlauv no na, taag peb muab cov nplooj pua pua ces tsuv tsis paub tes qhov twg yog hlauv hab tsis hlauv, qhov twg ruaj tsis ruaj, tsuv paub dlha lug es mos rau huv xwb, nuav kuas muaj cov laag coj lug txheem ruaj lawm. Tsuv hlauv hlo hab xwb lub muab hlua khi kag com rau huv ces tsuv yeej quaj nrov mlaus xwb ces ob tug tub ko tawm plawg moog ces ntaus nphiv nphoov cuag yaj tua nyuj hab xwb. Ua tau peb hmos ko los peb tug tsuv lawm ces lug ces ua tom qaab nuav cov peb tug txiv tub ko cov qab cov npua ces tso nyob txhij lawm. Ces zej zog ces kuj tsis has rau peb txiv tub ko tas, Mej twb tsis muaj phom li cas mej tsuas moog tua tau tsuv hab tau nqaj tsuv noj. Peb moog peb cia li tsis muaj phom los peb yeej ntaus, peb yeej xuam rag xuam taus tua ib yam kws tua nyuj tua qab tua npua xwb os. Ces zej zog tsis txaus ntseeg, yog mej tsis ntseeg no los mej tsum sim moog saib tom lub chaw saib. Moog saib tom lub chaw mas ntshaav mas lab vog ho tej lub tsev mas ruaj tsis ruaj ruaj. Ncig moog saud mas khov kho khov li muaj 200 kis lus nyob saud los twb tsis pob li na. Ces huv qaab mas puab laim txhaa tsuv mas xuam lug xwb. Ces ub li ntseeg tau tas puab txawm txom txom nyem hab puab tsis muaj phom tua los puab yeej muaj tswv yim tua tau tsuv lawm. Thaum lub sij hawm ko ces muaj npua teb hab muaj kauv yam tiag noj nplej pob kws qhov ntsis los puab tsuas yog cuab qhov ntsis xwb, ho yog cov tsuv no ces cuab ces tsis tshuav maag no na. Ces peb txiv tub ko li moog ua tau li ko ces cov tsuv cia cia lug noj puab cov qab cov npua lawm. Puab li los coj moog tom qab nuav li muag qhov ntsis hab coj lug muab puj rau ob tug tub ko puab cia li ua neej lawm xwb os. Cov ko mas dlaab hab tsuv mas yeej tsis tau taag hab nuav, tab yog nyob rau tej suam kws ze rau puab lub tsev ko ces tsua tsawg hab nwg ntshai tsis lug lawm, ces puab li tu los qab los npua yam twg. Ntawm no mas yog kuv tham no yog nyaj tsuv los yog tej yam tsaj kws luj muaj zug dlaab tsi, tab yog peb ua li ntawd mas kuj ua tau no na. Tej zag peb cuab tau hab peb tseem yuav ntaus tau, tsis yuav taag peb muaj phom tua na. Tab yog ua tug dlaab lawm no mas kuj tsis paub tim ua li puas loj. Tab yog ntawm tug tsuv xwb, kuv ntseeg tau tas yog peb muaj peev xwm li ko mas peb yeej cuab tau kws ib yam peb pug peb yawg tau has lug ko hab. Txheej Moob Laug thaud mas kuj ua tau li ntawd, tab peb cov hluas kws tam 21 nuav lawm kuv tsis paub tim puas ua lo xwb. Kuj yog muaj mas tej zaum tseem ua tau li hab na. Kuv lug tham nuav lug rau suav dlawg noog xwb ua si xwb na. Yog suav dlawg tau noog lawm no los rau pab txhawb nqa kuv hab, es muaj tshab no los kuv ua rau thaam nws pub rau kwv tij neej tsaa suav dlawg tau noog kev ua si na. Sib ntsib dlua.